akadongan na tinubos ni Kristus. Adorang sutapuka pasolat tadi ari na badiyon. Kalau kamu matabi holok serta nakubasi parpunganon. Kurian taha KBP tebing tinggi. Kalau manihita sa lupa. Hapang kadongan masuk mahita tu pasolat ni Huria na badia. Pasolat ni ari hamamate ni Tuhan Yesus. Nama moros sa dosa ni Golgota. Asa tunggu mau maka balikan ni holok na marpakoko ni tapayas permata dirita mamerek tuturu ni silang di Golgota. Marende mahita siyang bukwede nomor 88 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni mata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tapuka jalata patu paparpuan ahohomon lahomar nikot mau bagasan wa ali di bata ama anak doto di dia masa unang manalo unang madate tot timuna odo biru-biru ni demata mapor sedusan di portibion. Haleluya. Martangiang mahina. Ali amanami jawa debata nami para siruhan na sumurong doho di sudijo mga manusia. Mga dilihong ibagi bola mate silang asa malua habis yang pungkuman ni si bolis separohai mamikanaonot ni atong asa taruni hami marhite siya ni dihasesaan ni dosa dohog dihaluahon siyan hamatean padua hatihon asa dapat kami hanguluan sa liling-liling na Tuhan Yesus Kristus Tuhan na anak kahulungan ni Roha. Amin. Barin ayat 2.
kasih hakamipi bindusada be anak ima Yesus Kristus hapatara di debata ama na mga rumari nagabe na tinubuhon ni si Maria nagabibiyan siya tuti kabadia so kabubuhan iba na dutuhon ng humongkop tuhot pagwahon chol mamansiya tiatoy iba na parsauran ni hajol maun dohot nasa bangso di sudetiki jala haposan situtudo ibana ibana do hagugok ni pilihan pardengganan tu debata siala dosa ni hajol maun natuan do ibana tu banua toru lumbi tanong namun lauhudul tu siamu ni debata Jehovah amanai asa sobatu kuar ni Jesus nasa ulo nitot na di banua gijang dohot na di tanong ang naditoru ni tanong siya iba na makotingon nasa na korsea uhud mangkokumi sa luhut payutanoon manguhumi na mangulo dohot na mati asa nasa suara proton ima sahat na mangulahon na hupartu patiki alil Tuhan debata say paguguri mahati mangulahon na hupartu patiki amin marende mahita siya nomor 87 ayat 4 manosoli dosata taingot ma Jesus na tarsilagi nang manaw di dosata ileay ditijuri dipastami jalan di partupal susang duri tu si majujud na los ibana musedo mamorsan hau pinarsilangi sian bagas paruhumani satu golgan lam leleng lam duk-duk dosi lagi dituhuk Tuhan tingkan ibana mamorsan hacit doi jala persuk alai porsuk siang hidup di porsan dosa tai patut donda paida-ida angka paru dan takuk kami silang dan terapat cani licin soldadui galido kami Tuhan holat ilu nami nama ramburan hamuakah parupuan tungsu rasai mangandungi jalan tumatani mui tahun ilumunai dada tuki paniak dok ni Tuhan hamuakah bolu Jerusalem unang mau tatangisi hamu dirimu narot anak kamu nama dok doi Tuhan si
Olang martinggang ako manuhog. Simon kirene magurubi Tuhani manuhog silang. Alay dada ala duhod ho ali Simon kabinuhod to mamorsak tusa di Portibyon. Tumbihapi gugong mamorsak silang. Holat Jesus donatuk mamorsak tusa di Sakdono. Tajalo mahatani ni bata tari mentu hasesaan di dosanta. Humokop kita gabi dosa do ibana naso tumatda dosa ya. Asa gabi hati koran di debata kita marhite-hite ibana. Samo ma di debata na di kijang. Amin. Pakirimon nata parhato poti. Ay hapusan doon na marbaga. Unang tatadikon parpumuat tahian sungon na hinason jalalang lakjolok di idahamu ari. Tika mama sadia dumong mahuhuk mangonai tujolma na madigi-digi anak ni debata jalan nama cuada mudar parpadangan partian ni habadion na nian martua ma na tumangihon hata ni debata jalan 2 ayat sada. Sian silam di Golgata. Serta pernikota tadi hari hamamate ni Yesus ay buin dok hamamate ni Yesus dosa sian pusuk jampuni barita hanwauni. Alani marhina ni kota tadi hamamate ni Yesus nang munjota pajong-jong kon silang ni Yesus di rohan tabi. Ang giat lang taat po si balgani horong ni Tuhan ni kita. Tersilang ibana nakpeso at dimula ture. Nung nga marujong paruhuman to Jesus. Nung nga soputagas ni soldadwi manapohi Jesus di via dolorosa. Sido dohot si manjojak nito. Ihud do 2 halak perjahat di parsiyo di
Daytolo masilang na tiktikol katao dyan. Dan di pabuwa isi kwa suara siyan sa nato. Pagkiliw on ko parjahan na duway, ubahan naso di surat to. Patang lahong suara silang na. Minna najahat do ibana, bahan di pajang ibana. Hati silang lain lang juga dorong. Kun mago ibana tunatorong pangalihai Jesus na tarsila. Tarida do pangalayang na diaka na torong. So pangalayang na do. Bigyon sumpuan uli paduhan na yun. Bidang sa inilihai Tuhan, marhindi hatana, dohot parulaw. Hape hatana, tangan na, papahenan, hape mga dosa na. Suara siyan silang ni parjakikok pangaliayon, kok si paulaw na, jala holan manarik na. Pagbuhado pe adong nasungodi siyang halak Kristen ditikyon guarna Kristen roto gareja hape sa ilay do pe Kristusin dohot ulawon na asin nung nga patik silang diak ka gareja alasay masa do pe akka pangaliayon to Jesus nung nga mati Jesus humukot chorma alanita pasoma na mangaliyay Kristus. Suara silang di Golgata, di Marua. Alamung badorohana di ujung minguluna. Tartawot ka umpiki pangaleo si Jogani. Taon tidok dan dihadiari ho hapin ibata ati perak pita. Itanda jalama biar dopi ibana tu debata ati penaugat tu ibana di pamajanan. Saliling mabiar sawah di parhatu tu ibana do uhum na tigor na jenalo na sida na dua. Ibadah dong ya Jesus dan adong dimula na soture. Barani dong ibana mana manidangi nang di parukilon. Dan laos di dondoni parukilon ibana. Dan di pagajang ibana soal dohot si jogani. Tujuan dual auto ngamanok to. Silang na doon silang ni Jesus muli roha na marhamu daw. Noong na iba naman na Jesus. Mulu na alak Kristen. Loro panguncunan. Moloro virus ko namasan wain. Mabahan kita hutan. Jumat tadoi suara siya debata nama jumhita lahomada Tuhan di dohot mahuhita Tuhan mubawan di roh. See
dipatikon silang ni Jesus. Dua na mangido tu iba. Isilangi. Di sana hondo tu parjahat na bau-bau rohanay. Si tutudo hatakot tuho. Sadarion tuho rap dohon au di paradisyo. Di doholong ni rohana tu jolma. Sa ipaima doon ni jolma tu ibana. Inarang kita doon ibana di paradisyo. Di sido hinabok ni pakirimo basa-basa di dimana. Paradisyo hata tersiadui. Nama dok perlak nauli na hinatan. Di bagadoa ka naman soli dosa narap doon ibana inganan na sono. Ima holong ni rohana di jolma. Uy dohonon silang naido kubaran ni balga ni holong ni rohana. Jalamarhite silang naid di jauh hita asaradi maniahon diri humukot aggadongan. Dong Jesus padohani holong mahatanon lilit ni tolujong jalamaribak hire-hire di bagas coroi dola dua. Dan tertawang mata nyari dohon portibion paida-ida Jesus di silangi. Ay ikon marutang hosa ibana naso marsalang. Nanti sumbay nunga di loha. Ima kumbaran ni naong di bola parkulatan ni batas yang perjahat na olo bau-bau rohana. Jalahu doy bangido asa kotak nasa parbulat-bulatan ni culma sian nalea. Di ujung ni ngolo ni Jesus marsoa gugu ibana ali amang tu bagasan tangapo mahupasahat topiko dung didoki di pauduk mauluna tosma hosana. Pakorhon ni hamamati Jesus. Dan ni sudin masay. Dan hamumion pambahinan ni debata di hamamati ni Jesus. Di pangiar do suarana. Diribang do hire-hire. Dihutal do tanong. Dirigan do batu mamak. Diukap do ataman. Sa duhut nai hataridaan ni Tuhan. Patardoi di simalolong ni halak. Jaladung di ida induk soldadu rap dohot angka parangan namasay. Gabe manidani dosida dido. Pandohanon do kesian na parjut rakan subudo akan kesaksian mulia. Dung mati jalahe Jesus. Alam parmigu jala sintiok kukuido parcolo dito po Tuhani marhite hamamatena lahomadok sada panindamion na marisi di na arga ay puncak ni sude kesak ima asa niya ingong pe anamate ni Jesus na manugurohan tadoy Doktong rade hita gabe si tidangi na madok tutudo ibana anak di debata. Dan saya holang panay bainodur hita di hamamate di Jesus. Tamado hita gabe si tidangi na barani madok. Sitong do Jesus si mate laho manupus jolma siya dosa. Atong
tahatindak ko mahata porsiyon tay sungon nahintindak ko ni dongat porsiyon sa doktor aw porsiya di makacamuka ino mama kargugo naso hadudusan tumong palangit buhotan aw porsiya anak ni debata camuka nasa sadai dimana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyangkot ni Parbadia adorang sumabubutan hidup hata na tumaw na berlit di uman ni sila natuat tubal patunuhon amanay tusuko law hudun tusyano ni debata camuka amanay parbugon naso hatu si maibanang kay magulat sogot tutanoon manghuni harap na mati aw porsiya ito di Parbadia jalan sada hulia na badia hulia hatupan halak angka na badia lohot di hasesaan ni dosa lohot di hatay na mando mulak mangulus sugot dari ni halak ng mati lohot di sunggul-sunggul dihita di parpumuatan sa naryon na parjulong ima sa naryon parningutan ari hamamate ni Tuhan Yesus na paduahon taingot anon dipukul 10:04 manang jam 2 botari asa tungtong tapatupa marhite di ulaw na hohong so ni mga sunggul dihita di parpumuata di bagasan sa naryon marende mahita siya nomor 440 siya laos tapasahan na pilihan. Dami ini batara sumurung siya nasambut maroha. Ima na mga ramuti at kaate-ate tupik Yesus patay. Amen.
Dihamu abanami inanami rodisri ruas ria hagabibi tebing tinggi marpulo kita noain di bagas tabi patupa kebaktian ima parnimotan di ari habamate di dota Yesus Kristus dan boy kita marpungu kebaktian di gereja ima ala wabah pandemi virus corona sama tabi sian kami sudah pelayan full-timer dohot marhalado ni ria akan bibi kartini mati di Yesus Kristus iman tersurat di Evangelium 5:1 ayat payu tamuma di bagasan rohamuna bi alai polat ni hosniari rodi alai tardi bentuk di pangyar isma suarana yang tukong mar ali debataku bukatung tadi konom mau ini lama sabak tani alai ninna dari jong disi nama juru sia dia dulu dungi pitor marlocong masada sida mangalap itu lain dari manari padok pasok bujolo taida mana olo ros dia paluahon ibana alai ismah marsuara nabuku dungi tosmah kosana laos dina satok kini maribak mahire-hire nadi bagas dungi humutal ma tanoi marigat ma dohot akka batu maman muka ma akka tanoman dungi hehe ma daging torok nabadia kana mulu disi gabe ruar masida sian akka tanomani jadi dukehe Yesus rodo nasida tukuta nabadiai patari dahon nasida tu alain dia hidup ni sulalui rabdoh akadong mansai umana sida nindama tutudoon anak ni di bawah ima akka naumang untuk Yesus yang Galilea patuloy tuwehon di mana si Maria Magdalena masada sian nasida do si Maria inani Jakobus do Joseph damang dainang kurian itu hatta na hinahulungan di bagasan kuari kota Yesus Kristus di hari sadarion ima namar ningot lo hita di hari hamamati kota Yesus Kristus tentu sada peristiwa na sangat luar biasa do na pinatupan ni Yesus ima pakokokonna naubalga siyan na adong di tonga-tonga ni Portirion gabi sada bukti ni holong naso boy tarasam jolpa di tengah-tengah ni Portugis. Hamba mati di Yesus merupakan satu bukti kasih melalui pengorbanan yang sangat luar biasa yang bahkan tidak seorang pun di tengah-tengah dunia ini yang bisa melakukan hal yang sama seperti yang dilakukan oleh Yesus Kristus. Makanya ada perkataan yang mengatakan akar dari kekristenan adalah kasih. Kurian itu hatta di orang no ditumpuk salarion pakokon ni Yesus marhite polis wakonya hipan sampai pada kematiannya di kayu salib marhite tukon di suara untuk kita adong obat lam sudah dobe habe polongi magubuti somot buah dan bejupak tak kacolma siang iasni rohana. Holang nasa perpampuat sokan na pinatuduhon ni Jesus. Holang na bulus idolian naik konsiperia hatta di tonga-tonga ni parmulota sigalupay. Alay di parmuluo sinuayno holong mangalap holong nama nadap. Mola holong pantuaw awbe uhaholongin ako. Nadidok nadisi iya ulang holong na pinatupan dong mas musik tapi
iba maluas alay ahma di leho dada aik di leho alay tumak na asog do di leho alay nak pesomoni manat tong do ibana patupahon pakokoponi nak do nagabe si utono do patupahota portibion sunero hita kumodosa somon pagdohan ni edri tu portibion narupi portibion doon akahan mundamon ido ganon mari datapay daida di perjalanan di alay gabe masot kita patuduhon tahun nomor ini tentu ikut tetap dari tanah agasan di Galatia air kehidupan nabaduahon hamate ni Jesus ihau narsilang patuduhon naso anong pinag mangabati kita soho kunibang ia akan sinunton Kristus hehe jalan ni Jesus naon tarsilang iman anak ni di bawah saharap saudara nasoporsia di Jesus gabe keluar sian pamanganna panidanion sisoni hamulomon doi asa hamu kadongan manotong doi data patubahon tuganung colma kahamuman di ganong muluna alai macai torok dobe colma nasukalan dan Jesus Kristus mago hamuman tapi natupan di Jesus hinorhon ni agiot ni portibion toropat kecol manuain mardibat kampun akka marrohana ahut diri parrohadiri nasobola di guli tu baruhum mai marhide akka papaina auhun mapakokopon nai jol pakokopon nai jala dogma di bahasa roham somon hatani edei 420 ayat sada tutu namade Jesus hurian itu hadda na holongan rabdo kita maruke hinorhonni bencana nama sifata tahutan kita upah kita belau makanya sangon lawan dumotrati bagas sadarion ido pagos pawai mari kami nang magkirimon na magulo Tuhan asa toto kami magkirim kami usapin paso-paso ng akabos ni Huria paso-paso ng sui at kapangunggomi mulai siyan bapak presiden sa hatu kepala lorong sanggiat oleh Tuhan kami jolma na paso-paso na sida marhidi ang kapaso-paso lambanan dalam kasih dengan ibasa asima roham dihan Tuhan jolma pardosa Tuhan ay badia dong urasi mahami siyan rasa dosa kami asa taluk kami majalo paso-paso na naing pasahato berbetul kami atong dihoma tama puji-pujian ali di bata ama anak dohotot di puji matuhatta ubud kamu dia padua Ali Tuhan di bata tabar bangsa di atas ngapatar kuida amin folga di anak tung nas di hati ari anak muna sasadai disuruh gabe jol manganaon partangoran kahijak
dohot pasta-pasta. Sadaya tuba pasal kami itu ada bagian gunung jala persilak kemajol mana buki pada bentuk pada diri kami itu jala lehon kami baru kami bahen dengan saya ramotima karuasmu nama mari tahun holong di roham dohot dalan naung pinatu kami atau mangulu manang mate be kami horo Tuhan nami dohot raja nami saya sinaroham ingot mahami di hasangabumi jalabuan kami tu hasunangan na ilampung ni dewata amin. Tatangyak kema pilihatta atau tapapungun kuadu di bata martan yang ali di bata amanami dan di kedua tinjang horo haroruan di salhut sile oleh nading dan dong aija majabit wabna hutus gitu pasu mai jalaran asa operasi kami biliamu wati bulhon harason di tongan muriang do optimion buhay maruhan namin hiti ito tontin asalam tadahami kudang ni silulong pinahami asalam girgirham mandok mauriyatin mari titi Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia magwa sai Roma karajo sai saut malo maniroham di bantu ngaos so dari bantu leho matu hami sadari panguduan siapa sesa batu sana kami to kiho tu bangun sunan palua bahami sia pangaku Selamat hari Minggu, selamat hari. Oras Shalom.